Dai ni nang e anhte na sumgawm sa lam hpe e, myit yu wa hkying ten hta, nye a ga a na shani shagu na sumgawm sa lam gaw, mungga hta e npawt hkri dun shatai nna, prat hpe daw gap taw nga ni, anhte rai nga ga ai ngu ai hpe e, myit dum na matu dai na hta e re ai. Kamsham ai ni, asak a ninghtoi hpe bai lu na, hkye hkrang la ai lam mung dai mungga sha, dai tengman ai mungga hta sha, yawng byin tai lu ai. Yawng a matu mi yawng hku gara mai ai, chyeju ni hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai ban nhtoi rai u ga, ngu nna, anhte zawn e yubak lu ga ai shinggyim masha ni hpe e, ningsin ningmun hkawng kaw nna, hkye wai hkrang shaw la let e, asak hte ninghtoi lam hta e, lakawn lanawn ya ai, anhte sumgawm sa lam nlang hpe jasan jasan shachyoi shapra la ya ai, Karai Kasang a kasha tai lu na ahkang aya kaba shagrau tsaw ai na sumsing a sali wunli hpe hkam la lu u ga she, htani htana asak a hkrum lam hta lakawn nga ai Madu Yesu a mying ningsang hta lam mi bai shakram yu nngai re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni gaw, Yungkawng Pawng Chyum College gut hkai a na 55 lam na jawm masat ban nhtoi mung wa ai ten mung rai nga mi ai re. Dai hta e, anhte gut hkai Chyum da su hta e, anhte magam gun ni hpe e shada jahpat ya nga lam hpe galaw nga hta e, ya ndai hkying ten hta e jawm lam 307 tup mungga hpe sharin hkam la nga hkying aten rai nga mi ai re ai. Chyum jawm baw hpe nnan gaw hkye hpang wa hkying aten kaw na anhte Manmaw ga e hkaw ai. Manmaw ga wa a ladu lai kahkyet ai jang gaw, anhte dai hta e shara mau manu re ai majaw gut hkai de e htawt ai na, gut hkai kaw na she anhte nawng nang Chyum da su de htawt ai na, anhte jawm ni hpe e ninggang hte ninggang sharawt tsaw wa hta e, 1660 na aten hta e, anhte nawng nang Chyum da su de e shara hkawt ma wa let na, gut hkai Chyum jawm baw hpe ma anhte matut na hkawt ninghtan sa wa hta e, dai ni du hkra re yang gaw, anhte magam gun ni law law hpe shangai shaprat ma wa lam hpe galaw nga hta e, ya grau nna dai ni gaw 55 lam na jawm masat nhtoi hpe mung anhte galaw nga hkying aten rai nga mi ai re. Dai majaw anhte dai ni hta shinggyim la lu ai alu hpe gaw buga de ma re gaw, anhte gut hkai Chyum da su de e bai sa re na, anhte a na sasana magam, mungkan sasana magam ni hta anhte shanglawm nga ga ai re ai. Hpa sha n-ga ndai sa laman gaw, grau na Chyum laika masat laban nhtoi hta anhte lai wa sai bat kaw sha ma anhte galaw re majaw, mungga hta e anhte na sumgawm sa lam ni hpe e gaw gap rai nna, mungga hta e anhte hpe matsun maroi tawn da Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng lu ai, ninghtoi tai jum tai, Karai Kasang a sakse ni tai ai wa sumgawm sa lam hpe anhte gaw gap na matu ahkyak nga ma hte maren, dai ni na mungga ga baw hpe, mungga hta hkrung ai sumgawm sa lam ngu nna me e ga baw jaw da ai re ai. Ndai sha anhte hpyi lai hpyi ma wa hkying aten hta e, mungga gaw Karai Kasang rai nga ai. Dai Karai Kasang rai nga ai mungga gaw anhte hpe asak hte ninghtoi lam hta e woi lakawn ya na matu, shinggyim hkumhkrang dagraw nna, anhte hte rau nga na matu du sa re ai lam hpe e, nye sha anhte mungga hta e, dai kahti galai hti ai hku nna anhte jawm hkam la sa ai re ai. Ya gaw ya dai ni anhte na sumgawm sa lam hta e, dinghta mungkan ga ntsa anhte prat pra sak hkrung ai ahkying aten hta e, lata la mai ai, prat dat na, ningja hpe mai sharawt ai, hpun da lam ni, myit sawn ai lam ni, hpaji lam ni, grai law ai re ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai ni nlang hte na sumgawm sa lam hta chyawm ai gaw, Karai Kasang a na matsun maroi ngu ai mungga hta e, anhte a na prat hkrun lam hpe e gaw gap na matu, dai hta e anhte hkrung na matu, grai na ahkyak ai re ai. Ngai nang gaw e mungga ga baw hpe jaw wa, mungga hta hkrung ai sumgawm sa lam hta ngu ai ga hpe lang ai, mungga hte ngu hpe ngai n lang. Hpa majaw i nga yang, Chyum mungga hta Madu Yesu Hkristu shi nan tsun ai gaw, nye a ga hpe na la na, hkan nang ai wa gaw nga na tsun ta, dai mungga hta mahta nna prat hkrun lam hpe gaw sharawt na matu hpe anhte hpe matsun tawn da rai majaw, dai ni nang e anhte na sumgawm sa lam hpe e, myit yu wa hkying ten hta, nye a ga a na shani shagu na sumgawm sa lam gaw, mungga hta e npawt hkri dun shatai nna, prat hpe gaw gap taw nga ni, anhte rai nga ga ai ngu ai hpe e, myit dum na matu grai na ahkyak ai re ai. Israela amyu sha ni hpe e, Egutu mung na mayam tsinyam kaw na Karai Kasang wa shalawt wa rai gaw, shanhte a na prat hkrun lam hpe e, ga sadi mungdan ngu ai Hkanan mung hta e wa gaw gap na matu hkaw hkam lu ma ai re ai. Dai hta e wa gaw gap ai ten hta e, shanhte na sumgawm sa, wora galaw, tira galaw ngu nna, matsun maroi lam ni hpe garai n jaw shi ai ten hta e, dai galaw gun hpai sa wa na, shanhte a na sumgawm sa lam na prat ta magam amu nlang hte hte, mungga hta prat hkrun lam hpe gaw ga na matu, matsun maroi lam ni hpe e shawng ningbaw e galaw re ai. Israela amyu sha ni, hkrun lam gaw hpa naw rai yang, hpa naw dai mungga lam ni hpe gan manap kau nna, Karai Kasang a dang di lu ai atsam ngu ai lam ni, Karai Kasang madun ai lam ni, Karai Kasang matsun langa lam ni hpe yawng lap sha gaw. Dai majaw shanhte na a singgawm sa lam, shaning 40 ning hkrun lam hta bai tau ta na ma. Dai shaning 40 ning hkrun lam hta tau ta ngut ai hpang e, ya chyawm gaw rai sai ngu nna, aten ladaw hku wa ai hta Karai Kasang shanhte hpe Hkanan mung de jashawn na hkang jaw. Rai timung, dai Karai hpe shi ten hta, shanhte hpe woi awn ai wa Mawshe a nat jahtum na assignment kaba langai mi gaw, galaw gun hpai ra lam gaw, ndai amyu ni hpe shawng e, Sina bum lagaw e shanhte hpe e ngai jaw dat ai mungga ni a lam a shadu. Dai majaw, chyum mungga na tara jahkrang laika gaw byin wa i? Dai gaw, teng nang mahtaw, Pru Mat Wa laika, Bu Hkawm laika, Jaw Jau laika ni hta e, ka jaw dat ai ngam hte ngam na jaw lai wa ai mungga lam ni hpe, ya shang na re ni rai sa taw sai, Israela amyu sha kalang e shadu gaw, Deuteronomy nga, tara jahkrang ai hta e jaw, tara jahkrang, lu ga gaw chyalu re hpe, kalang e dum hkrang let, dai hta e gaw raw di na matu, shanhte hpe matsun ai re ai. Dai majaw tara jahkrang laika daw kaba 6 kaw na anhte 8 hte anhte hti mat wa ahkying aten hta e, ndai lam ni hpe kalang e jahkrang na matu shingmang sha ai lam kaba hpe jaw nna, tara jahkrang laika daw kaba 6 daw kaji 1 gaw hti wa yang, nang hkum nan hte na a kashu kasha ni, na a Karai Kasang Yehowa hpe hkrit hkungga let, ngai nang hpe hkang da ya sai matsun maroi hte hkang da ai tara nlang hte hpe prat dingsa hkan nang lu na hte, na a prat malu nga lit ga. Nanhte sa na madu sha na marin dai mung hta e hkan nang nga na matu, hkan nang nga na matu. Jahkring jahkra hkan na matu le, nawng e hkan nang nga na matu. Ya ndai hpe, nanhte hpe sharin achyin ya na hte, ya na, nanhte a Karai Kasang Yehowa hkang da ai ga matsun maroi hte dawdan ai tara gaw ndai rai nga ai, nga na hpaw sharawt di na. Israela amyu sha ni, Israela amyu e, na a ningji ningwa ni na a Karai Kasang Yehowa ga ndat nga nga sai hte maren, 50 hte lagat 9 li ai mung hta nanhte nga mu nga mai nna, law htam wa myit ga, madat mara la nna, hkan nang nga u, continuously, hkan nang nga u. Tinang ra ai aten, tinang kam ai aten, ngu hpe n tsun ai, nawng e, hkan nang nga u. Dai majaw, Israela amyu e, madat nga u, Shema, madat nga u. Ndai lam hpe Israela amyu sha ni hpe shingmang shakam mu. Karai Kasang a chyeju hte ya dai ni anhte America mungdan hta e nga pra wa ai, nkau mi 10 ning ladaw lani jan wa ni nga nga sai. Anhte a sumgawm sa lam hpe e tawng ya mi anhte nga da ai mungdaw mungdan ni kaw na, ya ndai shara hta e anhte kring mading rai na anhte shara jahkrat wa. Ya hten ga bat lai wa sai, bat 2003 hta e myit hta alu nga kabu. Indiana Jinghpaw kaw hkalup hpung sha ni yawng hta htingbu htingra 100% mi sai ga rai nga. Ya nang gaw, nta madu ni hkrai hkrai rai sai, kau mi hkawng kau madu hku gang sai. Dai zawn re ahkying aten hta, anhte kalang bai ni dai ni na, mungga hta e anhte prat hkrun lam hpe gaw gap na matu, jawm n-gun la nga ai ladaw hta e, anhte na sumgawm sa lam ni nlang hte gaw, Karai Kasang a matsun maroi lam hte gade daram htup ai hku na, lai e byin ai hku na, rai nga ga ai. Nye a na myit mang sa shaga galaw gun hpai hkawm sa lam hta e, kalang lang di nta na mungga hte nhtan shai taw lam ni hpe law nga lu. Anhte sharai la na matu ya, prat hkrun lam hta hkrup nga lu ai gaw ladaw shagu gaw anhte a matu ahkaw ahkang re. Dai ahkaw ahkang lam hpe e, jai lam nga ahkying ten hta e, anhte sumgawm sa lam na ra ai lam ni hpe hte hte rai na, grang lajang jahkup sasup wa nna, mai kaja ai lam hta e matsun maroi nga anhte a na mungga lam hta e, anhte sumgawm sa lam hpe gaw gap na matu, rai na hkrat na mi ai. Dai majaw mungga hta hkrung ai sumgawm sa lam ngu nna myit wa dan hta, nang a langai, mungga hta hkrung ai wa gaw mungga hpe kam ra, mungga hpe kam ra. Kalang la anhte gaw mungkan ga na lam ni anhte hta wa kayau wa jang, English gaw i mungga hpe contradict byin ai, kalang la anhte dai hpe criticize galaw ai, dinglun ni, jaw ai i, n jaw ai i, ngu ai lam ni hta e anhte ni myit ung ang tau ta wa chye ahkying aten ni anhte hta nga chye nga ai. Karai Kasang a mungga hta hkrung nga lu na matu gaw, nambat langai Karai Kasang a mungga ngu ai gaw hkrung ai re, teng lam ai re. Hkrung ai ngu nna tsun dat ai hkying aten hta e, mani kaw na sha htum mat ai n rai, dai ni ngu ai a matu hpa akyu rawng ai n rai, htawm hpang na matu hkra mani, dai ni htawm hpang hkrung ring nga ma ai. Mungga kaw lam hpe anhte myit dat ai hpe, Chyum laika mungga daram gasat hkrum ai laika mungkan kaw n nga ai, da, Chyum htai sara ni she. Rai timung, it has been the longest book ever. Bai tsun taw. Anhte hta grau nna hpaji muk nu kaba law na, tinang hkum tinang sawn dinglik la nna, mungkan na ideology law law hpe hkrang shapraw wa ai ni mung, gasat jin de nga masai de. Tinang dai ni naw hkrum nga ai. Teng man ai lam mungga. Hpa majaw i nga, mungga ngu ai lam na ka atum da gaw, Karai Kasang a kasha Madu Yesu Hkristu anhte hta maram kawa chyeju jaw lu na hpe wa hkum chyum nga ai. Ngai gaw, teng man ai wa rai nga, dai teng man ai law a na matsun maroi ga gaw, mungkan ga na gade daram kaja ideology ni re law nna anhte hkan hkrup ai rai timung, jahtum grin taw nga gaw, dai sha rai. Kalang a mungga hpe a, ga shaka dingsa gaw dai moi Israela amyu sha ni na htung lai lai hte re gaw, ga shaka ningnan hpe sha pawk la nna hkrung taw nga mayu ni nga ai. Yet n re ai, tsawra ai wa. Mungga ngu hpe kam nga ai ten hta e, ga shaka dingsa kaw lawm ai, laika buk 39 hte ga shaka ningnan kaw lawm ai, laika buk 27 tup hpe anhte tum baw hkre, ram lajang na hkam ma anhte hta n nga. Dai hta matsun maroi taw na lam shagu hpe e madat hkam la na, hpa majaw, ndai gaw kasa Pawlu shi grai tsawra, Timohti hpe shi shagun ai hta, Timohti e, nang mungga hpe nhting nhkang jaw galaw na, pyi hkum sa sagu yaw, ngu nna sharin ai lam hta e, kaning nga ta nga ai, 2 Timohti daw kaba 3 kaji 15 kaw na 17 hta e, ngai hpe, nang hpe hpaji byen ya jaw ai, chyoi pra ai Chyum laika ni hpe ma kaji prat kaw nna, nang chye nga myit dai hpe mung, adum nga let. Ma kaji prat kaw na shi gumoi twi hte e shi mu sharin ya mungga lam hta Timohti kaba. Ya na prat ladaw ram wa ahkying aten hta she, mungkan ga na philosophy amyu myu dai gaw Greek mungkan rai nga gaw i? Shi na mung hpa Greek hku na shangai wa masha rai nga. Rai gaw, shi a na sumwum sa lam hta mungga ngu gaw dai gaw, dai hpa n re ai gaw, nga hkan sha lam ni, ginlen ai ga, myit shawng na ni nga gaw, myihtoi ni gaw, mung e hkaw ting hkaw na galaw sha ni lawm nga ma ai. Dai hpe chyai la ai di kaw na hpe tsang. Dai gaw nang ma kaji prat kaw na, na myit hta e rawng nga ai lam sharin la nna myit tawng nga ai, dai hta e prat hpe gaw ga nga mu, myit shatawng tawn na nna hta agrin nga u. Karai Kasang a masha wa gaw hkum tsup rai wa nna mai kaja ai, magam bungli shagu a matu mara arai chyi magup lam lu u ga, hkum tsup rai wa nna mai kaja ai magam bungli hpe chyi magup rai, dai hpe law law gaw ga nna dai hta e hkum tsup wa u ga ngu na jaw rai. Mai kaja ai bungli shagu a matu mara arai chyi magup lam lu u ga, Karai Kasang e shung ya ai Chyum laika. Yu maya laika ka sa ni, laika ka masha rai mi shi jan re ga i. Dai hta mi tsun ai hte, hkawhkam hkawseng kaw na le shagu re masha masha hkra, hkau hti hkau na galaw sha masha, nga hkan sha masha ni bawng taw, ahkun hkan si hta lai wa masha ni bawng taw, Tim dai ka masha ni hpe n yu sha, ndai chyoi pra ai Chyum laika, Karai Kasang e shung ya ai Chyum laika re, ngu nna, nang ngai anhte yin la n yang she, ndai mungga hpe kam nna, dai mungga hta anhte tum baw kre lu hkam sha, dai mungga hpe tum baw kre anhte lu kam, dai mungga hta e tum baw kre anhte na prat hkrun lam hpe gaw gap na matu, anhte myit n-gun lu ai. Dai hpe tsawra ai nu wa ni, mungga hta hkrung ai sumwum sa lam ngu na myit dat ai hta, na a nye na sumwum sa lam gaw, wora sara wa sharin ai, ndai sara wa sharin ai, ngu ai hta, mungga hta matsun rai taw, as a whole, ndai hpe e anhte hkap la na matu, nambat langai hpe na hkap la mi ai re ai. Nambat lahkawng, mungga hta hkrung ai wa gaw, mungga a matsun maroi hpe e hkan shatup ai. Mungga hta e matsun maroi lam hpe hkan shatup. Tara Sara laika daw kaba 8 daw kaji 4 kaw na 6 du hkra anhte hti mat wa ai ten hta e, lai mat wa sai 40 ning ting hta nang bu hpun ai hpun palawng n je n htum, na a lagaw mung n rawt n bung, kawa gaw kasha hpe sharin shaga ai zawn, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe sharin la myit dai gaw, na a kraw lawang hta e matsing gun nga mu. Dai rai majaw, na a Karai Kasang Yehowa htajang ai lam, hkan nna nna shi hpe hkrit hkungga let, shi hkang da ai ga hpe shatup nga mu. Mungga hta matsun maroi tawn da ai lam hpe hkang da ai ga hpe n na sa nga, hkang da ai ga hpe hkan shatup nga nga mu. Tsawra ai nu wa ni, Israela amyu sha ni na prat hkrun lam hta e, anhte sharin la na shari ni grai law la ai rai sa, grai Nga ngwi pyaw ai prat hkrum la ladaw ni hpe shanhte lu wa ai ahkying aten hta e, tinang a na atsam, tinang a na marai ngu ai lam ni law law shanhte shakut kau ahkying aten ni law law re. Tinang ngu nna rai dum wa ahkying aten hta e, tinang a myit ra lam hta e hkan wa ai ni rai law. Rai timung, anhte kamsham ai nlang hte na sumawng sa law, tinang myit ra hta prat hkrum lam hpe bawng ai ngu hta e, Karai Kasang a myit ra gaw tinang a sumawng sa lam hta hka baw rai nga a ta, ngu ai lam hpe, galoi a sawn shapraw ga ni nga ai. Israela amyu sha hpe ya de tara jahprang laika shalum ai dai ra. La hte nung nanhte hte mi yu yaw, hkrun lam 40 ning tup hta e nanhte hpe e, gyep di mung n di, palawng mung n chye, lagaw mung n bung hkra ai lam gaw, mung yaw ra n rawng ai, shanhte shagup sasup wa. Dai chyeju lam ni hpe wa malap mali di nna, nanhte ngai hpe law law lam shadu dat nna, hpya lu hpya sha myit dai. Karai Kasang a matsun maroi lam hpe shatup na malai. Dai hta kaw na tsawmra tsan ai de, gade mat mat ai ten gade naw mat sa. Dai hpe anhte na sumawng sa lam hta e, ndai hta e shari la ma, shari n nga myit dai, dai Israela amyu sha e, law law lam, ndai shatup na matu, dumhprawt mat ai a majaw, maigan ni hpe jum shing na shatai nna, hpring hpring adut ana adut ai, prat ladaw mu law. Ya dai ni anhte America mungdan de anhte du wa ahkying ten hta, anhte ra ai lam ni law law lam nga ni. Tsawra ai nu wa ni lam bai tsun mayu ai. Anhte a na a sumawng sa lam hta, anhte ra ai lam hta hkan ai n rai sha, anhte a sumawng sa lam hta Karai Kasang a myit ra ai lam hpa baw nga ta? Ndai lam ni hpe anhte jahkum sasup wa na matu, nambat lahkawng hku na, Karai Kasang a hta mungga hta hkrung ai gaw, Karai Kasang a mungga hpe kam nna, Karai Kasang a matsun maroi lam hpe e, anhte hkan shatup lu ai ni anhte tai ga. Nambat kaba masum hta e mungga hta hkrung ai wa gaw, Karai Kasang a lam bau makawp ai atsam hpe atsawm kam ai re ai. Mungga hpe e hti ai ten hta ngai langai hpe hku na gaw, lam lahkawng hku na hti nngai. Langai hta gaw, mungga hta e ngai hpe hpa baw sharin ya nga a ta? Nye a na sumawng sa lam hta sharai ra lam ni law la nga re ai, nang hkum ai gaw, i, mahkrum madup mung law law lang wa, nawng e yawng gai ngut na, chyalu ma re ai majaw, mahkrum madup ningnan de du wa ai ten hta, kalang lang gaw, n re ai hku na rai mat re ai ten ni nga wa hte. Dai zawn e ahkying ten hta, tinang a sumawng sa lam hta hpa baw sharai la na, nambat lahkawng hta gaw, gara hku n-gun la na, dai n-gun la na lam hpe myit wa ai ten shagu hta e, ngai gaw kadai masha, wora masha kaw na n-gun la, Karai Kasang a dai masha ni a ntsa galaw hkrup hkai lai gaw, shi a dang di atsam kaw na, shi hpe ma naw mai byin ai re yang, ngai hpe mung mai byin ai sha. Mungkan masha nlang hte hpe Karai Kasang tsawra ngu dat hta, kadai hpe ma yawng mi, kadai hpe ma grau mi, n nga i? Dai majaw, shi kaw ma naw Karai Kasang a atsam mai dan lawm ai re yang, ngai kaw mung n mai dan lawm nga i? Dai majaw, kasa Pawlu ntsa tsun jang ai gaw, shi mung kalang lang gaw, i shinggyim myi hku na, shinggyim atsam hku na shakut jang yu sa ai rai timung, kalang lang na mahkrum madup gaw, shi a atsam shi a marai ngu hpe hkai n byin ai ngu hpe shi chye wa jang, shi ka jang gaw, ngai hpe n-gun lagaw shaja ya a majaw, wa a majaw, lam magup hpe ngai hkam lu nngai, nga dai su ma law hpe. Dai mungga hpe anhte hti wa ten hta e, anhte shinggyim masha ni a atsam ningja wa, nau wa n kup ai rai timung, Karai Kasang a atsam ningja wa, anhte a ra rawng ai lam hta shachyip ya na matu, ready rai nga ai. Dai rai nga. Tara jahprang laika hta atsawm sha shanhte hpe shalum ai, Edo wa matsat kaji 1 kaw na 4 du hkra, nang hkrung nga mu, nang hkrung nga nna law htam wa lit ga gaw, Yehowa na a ningji ningwa ni hpe dagam da ai mung de sa nna, sham sha lu ga gaw, dai ni ngai nang hpe hkang da ai matsun maroi nlang hte hpe hkan shatup lu hkra sadi nga u. Na a Karai Kasang Yehowa nang hpe shagrit chyam yu nna, shi hkang da ai ga hpe hkan nang mayu ai myit rawng ai, n rawng ai chye lu hkra, lai mat wa sai 40 ning tup woi hkawm ai na mali lam dingdung hpe dum nga u. Shi nang hpe shagrit nna kawsi jahkrum ai hte, shinggyim masha gaw muk hte sha hkrung nga lu ai n rai, Karai Kasang a n-gup na pru ai hte hkrung nga lu ai gaw nang chye lu hkra, nang mung n mu yu, na ningji ningwa ni mung n mu yu ai mana hte nang hpe bau myit dai. Da. Hkrun lam 40 ning hta e magam ni kam galaw jai taw na aten n nga ai shanhte. Wu shara ni ne, ni ya ne gaw, hkai shu ta ya, Yehowa woi htawt sai aten hta e shanhte htawt ra ring. Dai majaw, nye ni hta palawng n baw, gyep di n di, lagaw n bung. Shaning hta e sumwi shadaw shana na aten hta e, kawn shadaw hte shanhte hpe lakawn lanawn wa nga ahkying aten hta e, ya na Israela amyu sha ni hpe, na atsam, na marai hta hkrung Ndai gaw nang hpe matsun maroi nga, Karai Kasang a na n-gup kaw na byin mu, kaw na byin dat ai. Na ningji ningwa ni mung n mu yu ga, nang mung palap wa n mu ga. Egutu mungdan e muk kabaw pra hkrum galaw wa ni pa mung n chye ai. Mahkai hpaw wa rai wa sa, jahpawt jau jau e rawt ai hkying ten hta e, shanhte a na ta makau grup yin hta pa nga ni wa, shanhte mai hta sha taw. Na atsam na marai ai. Dai gaw Madu Yesu Hkristu hpe e, Satan 40 ya dingding lusha gam na kawsi nga ten hta, lusha de sa gunglau ai ten hta e, Madu Yesu bai hta ndai kaw na direct quotation nga ai. Mahte laika daw ba 4 hta e yu wa ten hta, masha gaw muk hte sha hkrung ai, Karai Kasang a n-gup kaw na hpu ai mungga ai. Karai Kasang tsun ai lam hta hkan na hkan sa wa hpe, Karai Kasang gaw loi sharawng lam hta, dai lam hpe tsun nga saw rai ngu wa. Dai gaw Madu Yesu Hkristu gaw ndai mabyin ni hpe ma shi chye kau nga. Dai rai gaw shi tsun ai, lu la sha na, moi ya la na mungga ai dai tsun kau sai, lu la sha na hku na hkrum na hte sa hkai hpa hkum sa, ntsa malen de ai hku hpe yu, prang na hka raw pa ni hpe yu, hkai tsam ai lam hpa nga hkra. Tsawra ai nu, dai ni nang e anhte mungga hta kabyin ngu di na ni anhte yup kaba taw ga, lagawn ga mung hkai n re law, nu wa ni. Anhte a na myit kau tsun shaga galaw hkrum hkrai hkawm sa ngu ai prat hkrun lam wa, yi nga magam bungli ni hpe shachyen wa a ten hta e, Karai Kasang a myit ra lam hta anhte shakut nga dingsa, Karai Kasang anhte hpe n shalawm da na re. Mauhpa chyeju ngu ai singhkawm sa lam hpe Chyum laika kaw mu da n re law. Nang e anhte na singhkawm sa lam hta e, n myit mada tawn da ai lam ni hpe, n myit mada da ai aten hta e Karai Kasang shatsup ya, kadi law sa. Myit hta adum sha nga di na ni, ndai gaw, ngai chye nga ai gaw, ngai n rai sa lu, Karai Kasang lajang ngai she rai sa lu, ngu hpe, kra nga na hkam sha dat ai ten, anhte kabu hkrum ai ten nga na hpe. Dai hpa anhte n-gun mahta nga ai mungga a myit la anhte hpe, masha law law yu ya ni a na prat hkrun lam hta, Karai Kasang shatsup shagup ya ai, mabyin masa lam ni hpe anhte law lang na yu saga, hti yu saga. Nang e dinghkrai ai na singhkawm sa lam hta, dai mungga a madu rai nga ai Karai Kasang, anhte hpe e, nang gaw e lam bau ai atsam hte rai na, anhte hpe lawt nga, gade kaba la sai. Ya hkying 2002 ning de bai du wa ai, hpa hpa ni wa, anhte shata man sa hpe lai wa ga, shata man hku de yawng wa sa na re lu hkru wa ai. Anhte kalang bai yu na ting ai. Karai Kasang a lam bau ya shatsup ai lam hta e, anhte kamsham ai hte rai na, shawng lam hpe matut na hkam shapraw sa wa na matu mung, grai na hkra nga myit dai re ai. Nambat kaba mali hta e mungga hta hkrung ai wa gaw, ndai lai sai shawng e sumawk wa ai lam ya majaw, ngai n re, nang n re gaw hpe anhte myit dum nna shagrit yu ai ni re ai. Tara Jahprang laika daw ba 8 kaji 2 gaw de sha hti gaw law, na Karai Kasang Yehowa nang hpe shagrit chyam yu nna, shi hkam la ai ga hkan nang mayu ai myit rawng n rawng chye lu hkra, dai hkan nang mayu ai myit rawng n rawng chye lu hkra, anhte hpe e chyam dinglik ai lam ni hpe e galaw nga ai lam hpe e, nang kaw mu mada ai. Nang gaw Yaku a shangun dat ai laika hpe anhte hti mat ai ahkying ten hta e, kaning nga lawm a ta nga yang, Karai Kasang a man hta e anhte na singhkawm sa lam hpe shagrit kau na, dai Madu hta e, dai Madu a man e myit nem nga nna, dai Madu a man e myit nem nga mu, shaloi shi nanhte hpe e shagrau na rin. Yaku a shangun dat ai laika daw ba 4, kaji 10 kaw hpyi ai dan anhte hpe, ngai Chyum laika hpe kalang lang, tinang na singhkawm sa lam hta e, Karai Kasang pyi ya na ra law, Karai Kasang pyi ya na ra law, ngu tinang kalang lang, shinggyim masha re majaw le, shakut shaja mayu ai myit, mi nau ai mi yawng wa zawn, lagawn ai maga de nye singhkawm sa lam mi specific le i. Dai maga de mi yawng wa na kai sai nga jang, Yaku a shangun dat ai laika hpe bai hti la la le. Karai Kasang gaw anhte hpe magician hku na yaw, ani na, galaw na ya hte ngu nga le. Rai timung, anhte na singhkawm sa lam hpe shakut shaja ra na myit kaba hpe anhte jaw tawn da u, ngu ai. Dai shakut shaja ra na myit hpe ya gaw Yaku tsun nga ai. Makam masham hta magam ni n lawm dam yang gaw, dai lam nlang hte gaw jasi rai nga lam hpe law law nga anhte sharin. Dai hta mungga hta kalang lang bai rai jang gaw, bai, dai gaw anhte mungli gai shakut ra hte, magam bungli lungsi lam ni hta awng dang wa ai na sha, bawng dum wa sai gaw i? Kalang lang na, anhte a na grau hpunau ni a na ga, dai hte tsun tsun ai Karai Kasang, gaw law wa gaw sa ya na, ga ga de gade wa ai gaw, n dum shani rai jang ai. Makam masham hta magam bungli lawm ra jaw sa, dai magam bungli a na asi wa ai, Karai Kasang a chyeju hte bai hput wa na, n dum shani she, dai shawng na gaw, hpe manap kau na hpe nang sa ya, sa n jang nga. Dai majaw shi kaning nga ta nga, dai Madu a man e myit shanem nga mu, shaloi shi nanhte hpe shagrau na marin dai. Anhte na sumwang sa lam hpe humble yourself, humble yourself. Anhte hkan hpa lam e kalang lam, ya mi a sumwang sa lam hpe ma sakse hkam ai hpa. Magam bungli yi tam ni hpe shen shaja wa ai rai gaw, kalang lang n dum shami rai na i, lahka shami shabai mung lani mai kaba wa na zawn rai gaw, ni bai byin wa ai rai jang, sasana magam bungli hte seng nna, ga san san hpa ni law, sasana magam bungli hkrun lam de du wa ahkying aten hta e, tinang a lata amu a na asi daram re hpe, kalang wa shinggyim masha gaw shaman chyeju ngu hpe gaw shapri shabai hte sawn wa ai gaw, ni hte ni nga wa chye ai. Ramai galaw la ra i, ramai galaw, it is such a danger, such a danger. Anhte magam hkum yan na prat ladaw dai rai nga, tinang magam hkum nga ai ngu ai hpe malap kau nna, dinghta mungkan ga ntsa na, gade re yang she, wora hte re yang, ta shadum la ra gaw, gaw, kasa Pawlu a ta shadum la ai laika hta e, Timohti hpe ka jang, lahkawng Timohti gaw, Dema gaw mungkan hpe tsawra nna, Htesaloni de, dai hpe kau da ai Htesaloni de sa wa sai, mungkan ga e, hkrit hpa rai tsawra ai hpe gaw, ngu myit gaw, hpa rai gaw, kan lang na anhte shinggyim masha ni gaw, anhte a na atsam, anhte a marai, dai hta e anhte asi hpe lu wa nna, Karai Kasang a chyeju rai nga law, ngu nna, anhte yin la nna shi hpe shakawn kungdawn na malai. Dai gaw kalang na shani jang byin ma dai n rai law. Ngam ngam rai na i, lungli danya amu aya ma အောင်ခြင်းအခွင့် ya ma dai, အောင်ခြင်းအခွင့် hpe kun tam lu wa rai jang, behind the scenes kaw na Karai Kasang a chyeju rai nga ai mung, anhte shinggyim masha ni kalang na malap mali rai wa chye ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte na sumwang sa lam hta, mungga hta hkrung nga ai masha ni na sumwang sa lam hta, mungga lam hta anhte hkrit shanem let ai na, ngai hpe nye kaba chyeju jaw nga Karai Kasang, shi a na magam bungli hta ngai rang shang sa hkam. Ndai shara hta law law lam tsun byin ai ga langai mi, kawa ni hkan madat ai ni gaw dum na re ai. Chyeju a majaw anhte hkrung ai. Chyeju a matu anhte hkrung ai. Anhte na sumwang sa lam ni nlang hte Yesu a majaw hkrung ai. Yesu a matu hkrung ai. Dai zawn e hkrung lu na matu gaw, nang ngai anhte a na atsam marai ngu ai a na chyeju lam, atsam marai ngu ai lam hta shakawn mat ai n re sha, dai hta shagrit n yang, Yehowa Karai Kasang a na matu chyeju ni langai hpang langai kahtawk gala lu la ai hkying ai hta, dai hta ngai grau shagrit nna, Yehowa a magam bungli hta ngai gara hku lakung lakap jen lam na mu, hku na jen lam na mu, dai ni dum ra ai. Tsawra ai nu wa ni, nambat kaba manga hta, mungga hta hkrung ai wa gaw shani shagu Karai Kasang a myit ra lam hpe tam ai. Seeking the will of the Lord. Mungkan hta anhte hkrung ai hkying ten hta, malawng maga gaw, tinang na myit ra lam hpe, anhte myit shu shawn shaw chye masha gaw, malawng maga gaw anhte law nga ga ai re ai. Anhte a na own good nga, personal own good, ndai lam hta anhte hkrung mi wa ai. Kalang la anhte na myit ni tsun, myit tsawm myit dap lam ni shang galu wa ahkying aten hta e, we have become our own God, nga ai gaw i. Our own God. We don't want God telling us what to do, right? Mungga gaw tsun dan na lam ni ding out nga sai. Ya dai ni na popular culture hkan sa gaw e, anhte hpe e, n re maga yawng wa na matu gaw bai, law law. Ning rai hkum tsup ai mungdan gaw nga yang jahpang gaw, lang lang gaw, nawku jawng wa hpe sa n ra ai. Ya gaw gaw nga bang sai law, ngai nawku jawng she n dap ai law, mungga hpe gaw ngai gaw grai madat kau she rai gaw. Nawku htingnu de du sa gaw, nang kamsham ai makam hpe, you are practicing here in front of the Lord and other people. Karai Kasang a man, masha a man gaw hkrang shapraw she, anhte na akyang a na madung de gaw gawng ai gaw. Tinang hkrai hkrung taw nga, tinang chyoi pra hkum na gaw, gat nang gaw kai lu ai. Dai gaw, Madu Yesu Hkristu na masum maroi lam hta e, mungkan de pru sa na matu, pru sa na matu, anhte shalut ai rai rai nga i. Mungkan shinggyim hkawng gaw du ai shaloi she, anhte na dai gaw, makam masham na jam na gaw sa hkawng, gaw sa hkawng dun taw nga i. Tinang hkrai re ai, tinang hkrai re na dum ai wa hte, nang na man gaw du jang, ngai gaw sharai la ra, anhte sharin la i, amyu myu. Ngai daram hta shakut ai man gaw, ndai daram e chyeju lu ai gaw, masha hta ai ni gaw jan nga i, Karai Kasang a hpa chyeju, ngai dai hta daram hta shakut na, yawng hpe ngai daw jau lu na magam bungli hta e, ngai shang tsap gun hpai na she rai, n-gun lu na i, ngu mi gaw, tinang hkrai rai taw gaw, tinang grau saw comparison gaw n nga gaw. Nang dai zawn rai din tai lu na gaw, Karai Kasang na myit ra lam hta e hkrung na gaw hpe, Wa shan ting lit ai gaw 73 kaw rai nga. Myit hte Yeremia na prat hta e, Israela amyu sha ni bawng dum hkrum ai ahkying ten ladaw nga lai wa sai. Dai zawn dai ahkying aten hta e, myit hte Yeremia gaw, la anhte num hte anhte ning rai na, bawng dum tsin yam ngu gaw, lani mi na nhtoi hta anhte hpe lawt lu na ahkang gaw, anhte lu na re. Anhte ni wa, Karai Kasang a myit ra lam hpe shani shagu na singawm sa lam hpe tam na malai. Tinang a na myit ra lam hta e myit gumshawn nau shaw, dai kaw du nau hkan galaw hkrup kaw majaw, anhte Karai Kasang a man hta sa na dan ai. Ngu mi gaw, amyu langai mi a na shingni wa yawng hkrat summaw wa ngu lachyum gaw, mai kaja lam hpe hkrang shapraw ai gaw, Karai Kasang a hkungga lam hta n nga wa sai kaw na gaw, dai 73 a wa lam hkyen ai sa. Dai majaw myit hte Yeremia gaw Israela amyu sha ni hpe bai shadum ai, kaning nga sai la ta ai. Anhte myit ra hkungga hta Karai Kasang anhte hpe hkyen ya gaw hkrang yaw. Yeremia laika daw kaba 26 hpe hti ai ten hta, Yehowa ning nga ai, na a lam, nanhte a lam ngai myit ai hku ngai chye nga nngai. Nanhte hpe jahten na n rai, nanhte myit mada ai lam htawm hpang e lu la hkra ngwipyaw ai hku hkrai ngai myit nga nngai. Nanhte ngai hpe sa shaga nna, ngai hpang hpe akyu sa hpyi nga yang, ngai nanhte a ga madat na nngai. Myit masin mahkra hte ngai hpe hkan tam yang, ga kaba rai u ga. Shi hpang hpe sa gaw jaw sa ai timung, myit masin mahkra hte, the Lord want total surrender. Na a tsa, nye a tsa ngu hpe hkri lu na tawn. Myit masin mahkra hte ngai hpe hkan tam yang, ngai nanhte hpe mu na, nanhte ngai hpe mu na myit dai. Ngai mung nanhte hpe mu shangun na nngai. Nanhte a hkrum ai bawng dum ai hpe ngai shabai kau nna, nanhte hpe shaden shabra kau dat ai mung shagu hte shara shagu hta e nanhte hpe shinggyim la nhtawm, moi shawng de nanhte hpe shaden shabra kau ai mung de ngai nanhte hpe bai woi wa na nngai, nga nna Yehowa tsun ai. Ngu yu gaw, Israela amyu sha ni a prat hkrun lam hta e, mungga hpe n chye ni re yaw, mungga hpe chye ma. Rai timung, dai mungga hpe life application e prat hkrun lam hta, tatut hkrang shapraw na lam hta, Israela amyu sha ni Karai Kasang a myit ra gaw nye a singawm sa lam, anhte dinghku na masha ni a singawm sa lam, anhte nawku hpung a singawm sa lam, anhte nga nga mungdan a singawm sa lam hta e hpa rai nga ai ngu hpe anhte myit gumshawn shaw n tam yang, mungdan ni ya wa ai, tsawra ai nu ai. Dai ni nang ngai anhte America mungdan, brang lam ngu ai mungdan sa lam hta e anhte pra nga ga ai re yaw. I mungga ga hpa mi tsun ga rai timung ngu gaw, anhte n yawng lam na rai nga hkya ai. Sodom hte Gomora mare, Israela amyu sha ni mung nga lawm nga na ai shara mung rai nga i, dai ten hta gaw, Israela amyu ngu nna chyawm ai gaw, amying gaw rai nga, Karai Kasang hpe chye ni nga lawm nga na ai, dai mare wa ni n chye gaw n rai nga. Timung, jahtum jala e, manu maka Abraham manu dara a ten hta, Karai Kasang myit dik na daram rai, law la ai masha jahpan wa n ra ai gaw, ya wa i. America mungdan. Dai ni Karai Kasang a mungga lam hte htup manu ai lam ni law law de mau mi law nga chyeju rai. Karai Kasang a mungga hte n htup ai hku na hkrun lam hta Karai Kasang a myit ra lam hpe myit masin hkumhkrang wenyi mahkra hte tam na nngai. Karai Kasang a mungga hpe n hting n htang nna dingrun ai 73 hta anhte nga na nga ai nga ai. Anhte myit gumshawn shaw nga ai, myit ra lam hpe tam nga ai ni gaw, tam nga lam ni gaw, Karai Kasang a mungga hte htup ai, htup ai. Anhte law ma shan ding ni hku ga hta re ai. Tsawra ai hku wa ni law law lam tsun di ai. Satan hte gaw kawng nga mungdan hta e anhte rai ga ai. Satan a gawng gawng hta e anhte n ginlut na matu gaw, nang ngai anhte a singawm sa lam hta e, nambat langai, mungga hpe anhte tam ga. Nambat lahkawng hta e, mungga hta e, anhte hpe matsun maroi tawn da ai lam ni hpe e, anhte hkan shatup lu na matu anhte shatup ga. Dai mungga lam hpe e jaw ya nga Karai Kasang gaw, anhte a singawm sa lam hpe e, lam gup kaw na, anhte hpe hpawn la lu ai, bau wa, lam woi ya wa re ngu hpe anhte kam ga. Mungga hta e anhte hpe matsun maroi tawn da lam hta e, nang ngai anhte atsam n re ai. Karai Kasang a atsam gaw anhte a shani shagu na singawm sa lam hta e dawng nga. Dai dawng nga ai lam ni mahkra gaw, hkawm e hkam e ngu ai, hpawt ni hkra ni a na anhte singawm sa lam hpe mung, lakawn la ai, kaji nga ai hku re gaw, anhte kamsham ai hte rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shada shadaw myit ga gaw, Karai Kasang a shani shagu na a sanghkawng sa lam hta e, tam ai ni, mu la Karai Kasang a myit ra hku na hkawm ai ni, anhte tai